Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахана Ӏанди борзе даьхкина ву, Ӏанди гӀуллакхана жима. Белхе. Белхе даьхкина, да, хӀокхуза Ахьяд ву, Хьасан ву, Хас-Мухьаммад ву. О, Хас-Мухьаммад, хаза хӀума дийцинера тхуна дона. Кхуьнан пайда эца доккху вай цхьаьна дона. Хас-Мухьаммад, юха дийцахьа тхуна. Дийцахьа, Хас-Мухьаммад. Вай дай дара цхьа кица. Къонахчун таьллаш хи сувш хила дезара олий. Отец алара иза. ТӀаккха ас со кхета а ца кхетта, ас аьлла тхан дега, и таьллаш хийца деза боху хӀун ду аьлла. Таьллаш вай говран цхьа дехьа-сехьа уллуш болу груз ю-кх иза. Ю. Къонах дуьнен чу йоккхучу хенахь иштта таьллаш ги оьхкина воьдуш ву алара тхан дас. Шен пайде долу, хазахеташ долу хӀора чу кхуссубахь, шен ял йолу ледарло ялахь я дӀалачкъо дезарг хӀора тӀехьа чу кхуссубахь. ТӀаккха даиман хӀора чохь дерг гуш ма дай цуьнан, шен пайда, шен хаза хӀума, дика хӀума, шен Дала дика хӀумаш гуш ду цуьнан, а хӀора чохь дерг цуьнан дицделла. ТӀаккха и таьллаш хуьйцуш хила везар боху хӀара ду. А и шен вон хӀума наггахь шен вон хӀумане бӀаьрг тухуш цуьнан ойла еш хила везар къонах тӀаккха. Боху, олий, иштта алара цо чӀогӀа. Кхачам боцург. Къарге маьӀна долуш хӀума хӀиттира. Дела ду-кх. Валла дӀаваллалц нисвала веза боху ду-кх Дала дона. А, и ду-кх. Дела. Нийса некъ хӀун бу хаьий шуна? Дала боху некъ бу. Дала бохург дара, ца бохург ца дара. Ницкъ ма кхоччу. Дела реза хила. Дела реза хила шуна. Массарна Дала диканца бекхам бойла.